Raja kamarnya di mana? Oh iya, bisa langsung masuk aja gak sini? Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Lu jangan bareng mama, bareng sendiri. Ya kan, ada di kambang kambing. Ya. Ada bareng tante aja sini boleh. Tuh, Yuk. sama tante. Yuk, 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 yuk. Gak apa-apa kan cuma nganterin doang. Enggak, ama ambil rantai. Rantai ini ikat. Yuk. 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 Kan pada beli mobil, engkong beliin mobil buat aku ya kong ya. Eh lu ngomong apa? Orang tua lagi ribut, segala minta mobil. Emang mobil murah? Murah kong. Nih jangan dipakai naik mobil, nanti tabrakan mati. Terus Si anak ya. Iya, Bang. Kayaknya kita harus bulan madu lagi deh. Iya ya. Bulan madu kayak kemana gitu, ke Amerika. Ke Ragunan aja situ. Di situ Ragunan nggak ada, mau ngeliat macan ada. Ya mau ngeliat monyet juga banyak situ. Kalau mau ngeliat monyet, nggak usah ke Ragunan. Iya. Depan Fanny aja nih. Huh. Di sini aja banyak monyet. Ya. Abang, tadi tuh mau liburan kemana gitu? Liburan kemana? Terus kita nyanyi bareng, kita karaokean. Masa kita karaokean cuma kalau malam Jumat doang? Ya itu kan daripada nganggur. Daripada nganggur kita ngapain lagi kalau bukan karaokean. Abang, abang. Ada yang ngintip apa ya? Siapa yang ngintip? Apa suaranya? Siapa yang ngintip? Ah, biarin aja, biarin. Biar aja dia baru cuma ngintip. Abang, Ya, abang tambah lama kok kayak tambah ganteng gitu. Aku jadi makin sayang. Pada sirik. Kakak. Aduh, waduh, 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 waduh. Ini siapa? Ini kan kakak ipar juga, nggak apa-apa lah. Ih, kakak ipar lah, bapak ini menang banyak ini mah. Ya, itu, ini. Oh, adek. Aku juga gitu. Kenapa sih tiba-tiba nangis? Aku mau numpang tinggal ya di tempat kamu ya, Dek. Oh ya nggak apa-apa. Emang Habis itu si Bang Opi mau kawin lagi. Apa? Mau kawin lagi? Lu pengen kawin lagi? Bapak saya. Kerja dulu. Iya, bapak saya mau kawin lagi. Jadi emaknya ada dua. Bapaknya yang mau kawin lagi. Bapak. Ini anaknya. Oh, Bapaknya bapak lu. Bapak saya mau jadi dua. Jadi yang mau kawin Bapak saya. lakinya dia? Iya, lakinya dia. Udah, nggak usah, nggak usah ini. Abang nih, abang juga nggak usah kayak gitu. Abang. Adek. Kayaknya keluarga kita dikutuk, Dede. Masa suami kita bentuknya begitu semua ya, Dek? Aku numpang tidur di kamar ya, Ya, Dek. Gak apa-apa bertiga, Dek. Udah. Bertiga. Siapa teh? Loh, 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 loh. Apaan tuh? Biasa anak-anak. Anak-anak. Biasa anak-anak, anak-anak mana tahu? Kamar ada tiga. Nah, lu tidur di kamar sono. Sama saya. Lu ada. Di mana saya? Anak kambing. Nah, empok lu nanti gue yang ngurusin. Ya lu tidur bisa dulu gue semalaman aja. Gitu. Masih Dasar laki-laki ya, di mana-mana pasti laki-laki kayak gitu. Iya di mana-mana biarin. Sayang, Teteh Vega ini kakak aku. Di mana-mana biarin. Berarti iparnya abang. Jangan macem-macem deh. Please, please, please. Please, please. Please, please, please. Pakai please, Please. please. Nggak usah lama semalaman. Kita jadi nggak enak ya. Bener, kita numpang di rumah Kita orang. numpang di rumah orang, yaudah yuk kita nggak enak. Mau langsung Tenang, gue enakin. Lu gimana? Pak, nggak maksudnya kita tuh di sini jadi ngerepotin. Iya, jadi ngerepotin. Jadi ngerepotin di Ya mana? kapan kali kalau nggak enak. Ya udah Fani, kakak langsung tidur aja, kamarnya di mana? Oh iya, bisa langsung masuk aja kak sini. Yuk, yuk, yuk. Ayo, yuk. Nah, Lu jangan bareng mama, bareng sendiri. Ya kan, ada di kambang kambing. Ya. Ada bareng tante aja sini boleh. Tuh, Yuk. sama tante. Yuk, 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 yuk. Nggak apa-apa kan cuma nganterin doang. Enggak, anu, ambil rantai. Rantai ini ikat. Yuk. Yuk. Yaudah, ayo kita. Eh, no, no. Ini. Yaudah, tante aku tidur dulu ya, tante ya. Iya, ya. Pak, tidur dulu ya. Istirahat dulu ya. Ya. Eh, gue juga mau tidur jangan ngintip ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ngapain lo, Be? Saya nyari bini saya, Be, datang kemari gak? Bukan itu gue tanya, lu ngapain? Saya kemari cari bini saya, dia datang kemari nggak? Ini lu kemari? Bini yang mana ya? Yang siapa ya? Ada bini saya. siapa? Saya emang kemari, bini saya yang si Pega. Oh ya ampun, ini kakak ipar. Ah, Iya. Apa kabar? Saya datang kemari mau cari bini saya ada. Begini dah. Gue tanya maksud kedatangan lu kemari ngapain? Enggak tahu. Saya dari rumah Apa? sengaja. Ini. Kenapa? Ini sini. Jangan di sini. Sini. Saya Bini gua emang bini lo. Iya, siapa yang bilang bini saya? Bini situ emang. Jadi saya dari rumah datang kemari pengen cari bini saya ke sini nggak? Gitu. Lu barangkali ada yang perlu ditanyakan datang kemari. Oh berarti bini saya ada di sini. Ada. Dia sama anak lu. Kes kemari. Anak lu bini lu. Iya berdua. Lu susah banget ngajarin ngomongnya lu. Siapa yang susah? Yang susah lo. Gue yang susah. Bini saya datang ke sini berdua anak saya kan. Datang ke sini bini saya sama anak saya. Berdua Bab dia datang. begini dia ngomong dia ngadu nih. Gua sih dengerin aja. Ah, Apa bener sama Pi? Dia ngadu. ya. Pi, Iya saya dengar. Saya dengar. dia ngadu. Ah, Bang, dia bilang gitu. Kata bini saya. Sama ini ngomong juga. kata bini saya. Bini saya ngadu. Bini lu yang ngadu, Pi. Tuh. Capek gua ngomong sama lo. Yang mau juga gue yang capek. Makanya kalau pagi pakein serbet, keluar sini giniin tuh. Ngomong sama adenya. Dia bilang, Iya. saya makan ini gak sanggup punya opi, makanya lagi pacaran lagi. Tuh. Nih sekarang begini, dari sini kali nih. Jadi bini saya sama anak saya ada. Bener. Ada. Kuping model apaan? Berarti.